benda til. Benda til. Benda til. Benda til. Þó. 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 Flóð. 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 Jarða. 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 Mótmæla. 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 Hringrás. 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 Frjósum. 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 Í staðinn. Í staðinn. Í staðinn. Í staðinn. Útlendingur. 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 Lágt. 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 Benda til. Benda til. Þó. Þó. Flóð. Flóð. Jarða. Jarða. Mótmæla. Mótmæla. Hringrás. Hringrás. Frjósum. Frjósum. Í staðinn. Í staðinn. Útlendingur. Útlendingur. Lágt. Lágt. Framleiða. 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 Draugur. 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 Hjarta. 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 Mæla. Mæla. Mæla.
Mæla. Aðskilja. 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 Vista. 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 Fyrir utan. Fyrir utan. Fyrir utan. Fyrir utan. Skrifstofa. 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 Skammast sín. Skammast sín. Skammast sín. Skammast sín. Önd. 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 Framleiða. Framleiða. Draugur. Draugur. Hjarta. Hjarta. Mæla. Mæla. Aðskilja. Aðskilja. Vista. Vista. Fyrir utan. Fyrir utan. Skrifstofa. Skrifstofa. Skammast sín. Skammast sín. Önd. Önd. Turn. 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 Fjarlægð. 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 Silfur. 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 Góðgerðarstarf. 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 Bundin. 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 Busta. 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 Heiðarleiki. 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 Undra. Undra.
Undra. Undra. Vitur. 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 Á. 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 Turn. Turn. Fjarlægð. Fjarlægð. Silfur. Silfur. Góðgerðarstarf. Góðgerðarstarf. Bundin. Bundin. Busta. Busta. Heiðarleiki. Heiðarleiki. Undra. Undra. Vitur. Vitur. Á. Á. Leið. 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 Álfur. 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 Keyra. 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 Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Sal. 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 Breiður. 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 Samskipti. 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 Sannarlega. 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 Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Beita. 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 Leið. Leið. Álfur. Álfur. Keyra.
Kæra. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Sal. Sal. Breiður. Breiður. Samskipti. Samskipti. Sannarlega. Sannarlega. Halda áfram. Halda áfram. Beita. Beita. Ásamt. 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 Skemmtun. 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 Klíantur. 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 Æðislegt. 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 Átak. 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 Veðurfar. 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 Hægur. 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 Fjórðungur. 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 Orka. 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 Austur. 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 Ásamt. Ásamt. Skemmtun. Skemmtun. Glíantur. Glíantur. Æðislegt. Æðislegt. Átak. Átak. Veðurfar. Veðurfar. Hægur. Hægur. Fjórðungur. Fjórðungur. Orka. Orka. Austur. Austur.
Gerir ráð fyrir. Gerir ráð fyrir. Gerir ráð fyrir. Gerir ráð fyrir. Mannfjöldi. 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 Hér að neðan. Hér að neðan. Hér að neðan. Hér að neðan. Vel. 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 Hreyfing. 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 Fylla. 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 Námskeið. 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 Sauðfé. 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 Gleðinlegur. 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 Uppskeru. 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 Gerir ráð fyrir. Gerir ráð fyrir. Mannfjöldi. Mannfjöldi. Hér að neðan. Hér að neðan. Vel. Vel. Hreyfing. Hreyfing. Fylla. Fylla. Námskeið. Námskeið. Sauðfé. Sauðfé. Gleðinlegur. Gleðinlegur. Uppskeru. Uppskeru. Sjúklingur. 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 Metra. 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 Olusk. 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 Skíði. Skíði. Skíði.
Skíði. Elskaðir. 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 Ein leið. Ein leið. Ein leið. Ein leið. Hátíð. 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 Flugt. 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 Tímaritið. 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 Gera. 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 Sjúklingur. Sjúklingur. Metra. Metra. Olusk. Olusk. Skíði. Skíði. Elskaðir. Elskaðir. Ein leið. Ein leið. Hátíð. Hátíð. Flugt. Flugt. Tímaritið. Tímaritið. Gera. Gera. Efni. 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 Flugvöllur. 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 Ytri. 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 Slys. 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 Í uppnámi. Í uppnámi. Í uppnámi. Í uppnámi. Dýfa. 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 Suðurhluta. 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 Borga. Borga.
Porca. Porca. Erfitt. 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 Flug. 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 Efni. Efni. Flugvöllur. Flugvöllur. Ytri. Ytri. Slys. Slys. Í uppnámi. Í uppnámi. Dýfa. Dýfa. Suðurhluta. Suðurhluta. Borga. Borga. Erfitt. Erfitt. Flug. Flug. Haf. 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 Meðal. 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 Tækni. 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 Þótt. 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 Rött. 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 Mursten. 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 Dalur. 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 Vináttu. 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 Kennari. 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 Handrit. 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 Haf. Haf. Meðal. Meðal. Tækni.
Tækni. Þótt. Þótt. Rödd. Rödd. Múrsteinn. Múrsteinn. Dalur. Dalur. Vináttu. Vináttu. Kennari. Kennari. Handrit. Handrit. Hrópa. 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 Aftur. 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 Vængur. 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 Ástíð. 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 Þakka. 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 Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Kerfi. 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 Þunglindi. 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 Dýrst. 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 Hefðbundin. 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 Hrópa. Hrópa. Aftur. Aftur. Vængur. Vængur. Ástíð. Ástíð. Þakka. Þakka. Annað hvort. Annað hvort. Kerfi. Kerfi. Þunglindi. Þunglindi. Dýrst. Dýrst. Hefðbundin. Hefðbundin.
Frábær. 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 Formi. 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 Lúa. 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 Blöytur. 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 Skoðun. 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 Þreyttur. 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 Búast. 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 Auka. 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 Reglulega. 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 Gras. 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 Frábær. Frábær. Formi. Formi. Lúa. Lúa. Blöytur. Blöytur. Skoðun. Skoðun. Þreyttur. Þreyttur. Búast. Búast. Auka. Auka. Reglulega. Reglulega. Gras. Gras. Skipun. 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 Meðan. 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 Verða. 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 Meðaltal. Meðaltal. Meðaltal.
Meðaltal. Gosið. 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 Lifta. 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 Kaffihús. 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 Nema. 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 Mistakast. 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 Grár. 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 Skipun. Skipun. Meðan. Meðan. Verða. Verða. Meðaltal. Meðaltal. Gosið. Gosið. Lyfta. Lyfta. Kaffihús. Kaffihús. Nema. Nema. Mistakast. Mistakast. Grár. Grár. Fara. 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 Munur. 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 Fjársjóður. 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 Einmana. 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 Mila. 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 Eyðileggja. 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 Gler. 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 Þögn. Þögn.
Þögn. Þögn. Baðherbergi. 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 Umönnun. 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 Fara. Fara. Munur. Munur. Fjársjóður. Fjársjóður. Einmana. Einmana. Míla. Míla. Eyðileggja. Eyðileggja. Gler. Gler. Þögn. Þögn. Baðherbergi. Baðherbergi. Umönnun. Umönnun. Eigandi. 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 Keðja. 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 Ákveða. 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 Trommur. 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 Uppspretta. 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 Fótbolti. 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 Óhreint. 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 Fagna. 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 Árið. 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 Varla. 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 Eigandi. Eigandi. Keðja. Keðja. Ákveða.
Ákveða. Trommur. Trommur. Uppspretta. Uppspretta. Fótbolti. Fótbolti. Óhreint. Óhreint. Fagna. Fagna. Árið. Árið. Varla. Varla. Stutt. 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 Langt. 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 Áhrifamikill. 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 Flugvél. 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 Byggir. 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 Festi. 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 Fauna. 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 Vandræði. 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 Sofandi. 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 Veski. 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 Stutt. Stutt. Langt. Langt. Áhrifamikill. Áhrifamikill. Flugvél. Flugvél. Byggir. Byggir. Festi. Festi. Fána. Fána. Vandræði. Vandræði. Sofandi. Sofandi. Veski. Veski.
Fortjald. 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 Trúa. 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 Máttur. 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 KM. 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 Stríð. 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 Alltaf. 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 Hvorki. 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 Hörmung. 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 Andaðu. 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 Flugmaður. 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 Fortjald. Fortjald. Trúa. Trúa. Máttur. Máttur. KM. KM. Stríð. Stríð. Alltaf. Alltaf. Hvorki. Hvorki. Hörmung. Hörmung. Andaðu. Andaðu. Flugmaður. Flugmaður. Herra. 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 Fylgja. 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 Útskýra. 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 Inni. Inni. Inni.
Inni. Norður. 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 Alinn. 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 Skýstla. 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 Mínus. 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 Stíl. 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 Vísindaleg. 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 Herra. Herra. Fylgja. Fylgja. Útskýra. Útskýra. Inni. Inni. Norður. Norður. Alinn. Alinn. Skýstla. Skýstla. Mínus. Mínus. Stíl. Stíl. Vísindaleg. Vísindaleg. Veggfóður. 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 Dómari. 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 Hækka. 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 Rólegur. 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 Leikhús. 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 Blása. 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 Skemmtilega. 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 Sent. Sent.
Titill Snjallt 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 Veggfóður Veggfóður Dómari Dómari Hækka Hækka Rólegur Rólegur Leikhús Leikhús Blása Blása Skemmtilega Skemmtilega Sent Sent Titill Titill Snjallt Snjallt Hraður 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 Umslag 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 Alþjóðlegt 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 Vöxtur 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 Tilgangur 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 Stöng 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 Lest. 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 Frekar. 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 Átta sig á Átta sig á Átta sig á Átta sig á Heimurinn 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 Hraður. Hraður. Umslag. Umslag. Alþjóðlegt. Alþjóðlegt. Vöxtur.
Vöxtur. Tilgangur. Tilgangur. Stöng. Stöng. Lest. Lest. Frekar. Frekar. Átta sig á. Átta sig á. Heimurinn. Heimurinn. Hvergi. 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 Mikið. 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 Frelsi. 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 Sæti. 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 Bakari. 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 Til. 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 Vestur. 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 Menga. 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 Diva. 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 Klassískur. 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 Hvergi. Hvergi. Mikið. Mikið. Frelsi. Frelsi. Sæti. Sæti. Bakari. Bakari. Til. Til. Vestur. Vestur. Menga. Menga. Diva. Diva. Klassískur. Klassískur. Brútt. Brútt.
Brútt. Spilla. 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 Þakk. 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 Fæst. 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 Niðurstaða. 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 Sterkan. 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 Heill. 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 Venda. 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 Röð. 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 Svindla. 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 Brútt. Brútt. Spilla. Spilla. Þakk. Þakk. Fæst. Fæst. Niðurstaða. Niðurstaða. Sterkan. Sterkan. Heill. Heill. Venda. Venda. Röð. Röð. Svindla. Svindla. Skiptast á. Skiptast á. Skiptast á. Skiptast á. Hraði. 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 Bankaðu á. Bankaðu á. Bankaðu á. Bankaðu á. Fáir. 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 Dýrmætur. Dýrmætur.
Dýrmætur. Dýrmætur. Tauga óstyrkur. Tauga óstyrkur. Tauga óstyrkur. Tauga óstyrkur. Stöð. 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 Heiðarlegur. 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 Sjó. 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 Leiðari. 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 Skiptast á. Skiptast á. Hraði. Hraði. Bankaðu á. Bankaðu á. Fáir. Fáir. Dýrmætur. Dýrmætur. Tauga óstyrkur. Tauga óstyrkur. Stöð. Stöð. Heiðarlegur. Heiðarlegur. Sjó. Sjó. Leiðari. Leiðari. Raflaða. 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 Myndarlegur. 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 Heil. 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 Hestur. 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 Alvöru. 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 Fangelsi. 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 Keisari. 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 Gjöf. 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 Saga.
Saga. Saga. Saga. Ljúga. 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 Raflaða. Raflaða. Myndarlegur. Myndarlegur. Heil. Heil. Hestur. Hestur. Alvöru. Alvöru. Fangelsi. Fangelsi. Keisari. Keisari. Gjöf. Gjöf. Saga. Saga. Ljúga. Ljúga. Vindur. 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 Útsýni. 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 Tökkling. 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 Cross. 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 Erlendis. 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 Sjálfstæði. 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 Dómi. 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 Borgarstjóri. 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 Bráð. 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 Stela. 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 Vindur. Vindur. Útsýni. Útsýni. Tökkling. Tökkling. Kross. Kross.
Erlendis. Erlendis. Sjálfstæði. Sjálfstæði. Dómi. Dómi. Borgarstjóri. Borgarstjóri. Bráð. Bráð. Stela. Stela. Þjófur. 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 Mið. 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 Baka. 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 Byssu. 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 Svipað. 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 Stigi. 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 Veltu. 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 Frí. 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 Hótel. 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 Reyðu fé. Reyðu fé. Reyðu fé. Reyðu fé. Þjófur. Þjófur. Mið. Mið. Baka. Baka. Byssu. Byssu. Svipað. Svipað. Stigi. Stigi. Veltu. Veltu. Frí. Frí. Hótel. Hótel. Reyðu fé. Reyðu fé. Meðlimur. Meðlimur. Meðlimur.
Meðlimur. Hlutfall. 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 Enda. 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 Renum. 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 Styttu. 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 Póstkort. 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 Síðan. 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 Grínisti. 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 Avenue. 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 Hilsa. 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 Meðlimur. Meðlimur. Hlutfall. Hlutfall. Enda. Enda. Renum. Renum. Styttu. Styttu. Póstkort. Póstkort. Síðan. Síðan. Grínisti. Grínisti. Avenue. Avenue. Heilsa. Heilsa. Vegna. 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 Hlut. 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 Studio. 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 Krukku. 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 Gráðugur. Gráðugur.
Gráðugur. Gráðugur. Átt. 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 Pennavinur. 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 Skáldskapur. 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 Uppgötva. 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 Reynsla. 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 Vegna. Vegna. Hlut. Hlut. Stúdíó. Stúdíó. Krukku. Krukku. Gráðugur. Gráðugur. Átt. Átt. Pennavinur. Pennavinur. Skáldskapur. Skáldskapur. Uppgötva. Uppgötva. Reynsla. Reynsla. Jörð. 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 Meða. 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 Aðgerð. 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 Ómögulegt. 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 Öld. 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 Fitu. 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 Skin. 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 Hoppa. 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 Strand.
Strand. Strand. Strand. Halda. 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 Jörð. Jörð. Meiða. Meiða. Aðgerð. Aðgerð. Ómögulegt. Ómögulegt. Öld. Öld. Kvitu. Kvitu. Skin. Skin. Hoppa. Hoppa. Strand. Strand. Halda. Halda. Mataræði. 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 Tré. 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 Bátur. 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 Heiðursmaður. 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 Ráðleggja. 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 Belti. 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 Athuga. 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 Bleikur. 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 Fullkomin. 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 Tapa. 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 Mataræði. Mataræði. Tré. Tré. Bátur. Bátur. Heiðursmaður. Heiðursmaður.
Ráðlerkja. Ráðlerkja. Belti. Belti. Athuga. Athuga. Bleikur. Bleikur. Fullkomin. Fullkomin. Tapa. Tapa. Tegund. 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 Ráðgáta. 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 Almennt. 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 Píramída. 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 Spegill. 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 Léttvæg. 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 Einfalt. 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 Skófur. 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 Telja. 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 Ljótt. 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 Tegund. Tegund. Ráðgáta. Ráðgáta. Almennt. Almennt. Píramída. Píramída. Spegill. Spegill. Léttvæg. Léttvæg. Einfalt. Einfalt. Skófur. Skófur. Telja. Telja. Ljótt. Ljótt. Kvöldmatur. Kvöldmatur. Kvöldmatur.
Kvöldmatur. Flugfélag. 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 Ennþá. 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 Skyndilega. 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 Borð. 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 Heppni. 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 Vaskur. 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 Menning. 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 Framkvæma. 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 Berg. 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 Kvöldmatur. Kvöldmatur. Flugfélag. Flugfélag. Ennþá. Ennþá. Skyndilega. Skyndilega. Borð. Borð. Heppni. Heppni. Vaskur. Vaskur. Menning. Menning. Framkvæma. Framkvæma. Berg. Berg. Hitastig. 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 Sérstniðin. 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 Þjálfari. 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 Þungur. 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 Vissulega. Vissulega.
Vissulega. Vissulega. Skipstjóri. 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 Dagatal. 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 Staðreynd. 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 Vekkur. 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 Hverfa. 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 Hitastig. Hitastig. Sérstniðin. Sérstniðin. Þjálfari. Þjálfari. Þungur. Þungur. Vissulega. Vissulega. Skipstjóri. Skipstjóri. Dagatal. Dagatal. Staðreynd. Staðreynd. Vekkur. Vekkur. Hverfa. Hverfa. Svæði. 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 Brána. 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 Verkfall. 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 Sími. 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 Bekkjarfélagi. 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 Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Byrja. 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 Manna. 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 Tilraun.
Tilraun. Tilraun. Tilraun. Ríkisborgari. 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 Svæði. Svæði. Brána. Brána. Verkfall. Verkfall. Sími. Sími. Bekkjarfélagi. Bekkjarfélagi. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Byrja. Byrja. Manna. Manna. Tilraun. Tilraun. Ríkisborgari. Ríkisborgari. Lána. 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 Leiða. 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 Kór. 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 Jarðskjálfti. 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 Bíta. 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 Ís. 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 Bjóða. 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 Hvenær sem er. Hvenær sem er. Hvenær sem er. Hvenær sem er. Endurnotkun. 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 Skipulag. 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 Lána. Lána. Leiða. Leiða. Kór. Kór. Jarðskjálfti. Jarðskjálfti.
Pita. Pita. Ís. Ís. Bjóða. Bjóða. Hvenær sem er. Hvenær sem er. Endurnotkun. Endurnotkun. Skipulag. Skipulag. Rigning. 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 Núverandi. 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 Bjarla. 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 Vinnustaður. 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 Heila. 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 Tól. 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 Íta. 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 Kostnaður. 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 Blindur. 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 Því. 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 Rigning. Rigning. Núverandi. Núverandi. Bjarla. Bjarla. Vinnustaður. Vinnustaður. Heila. Heila. Tól. Tól. Íta. Íta. Kostnaður. Kostnaður. Blindur. Blindur. Því. Því. Milljónir. Milljónir. Milljónir.
Milljónir. Strax. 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 Prósent. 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 Kenna. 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 Leiðtogafundi. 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 Mynd. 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 Guð. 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 Sérstakt. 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 Framtíð. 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 Bókasafn. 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 Milljónir. Milljónir. Strax. Strax. Prósent. Prósent. Kenna. Kenna. Leiðtogafundi. Leiðtogafundi. Mynd. Mynd. Guð. Guð. Sérstakt. Sérstakt. Framtíð. Framtíð. Bókasafn. Bókasafn. Hugur. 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 Mála. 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 Pop. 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 Endurvinna. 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 Hált. Hált.
Hált. Hált. Rust. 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 Aska. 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 Ford. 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 Kex. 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 Atöp. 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 Hugur. Hugur. Mála. Mála. Popp. Popp. Endurvinna. Endurvinna. Hált. Hált. Rust. Rust. Aska. Aska. Ford. Ford. Kex. Kex. Athöp. Athöp. Armur. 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 Íttu á. Íttu á. Íttu á. Vinna. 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 Öfund. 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 Gröf. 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 Leiva. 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 Fatlara. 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 Leiðtogi. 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 Ótrúlegt.
Ótrúlegt. Ótrúlegt. Ótrúlegt. Flytjanlegur. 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 Armur. Armur. Íttu á. Íttu á. Vinna. Vinna. Öfund. Öfund. Gröf. Gröf. Leifa. Leifa. Fallara. Fallara. Leiðtogi. Leiðtogi. Ótrúlegt. Ótrúlegt. Flytjanlegur. Flytjanlegur. Biðja. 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 Ryðja. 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 Ský. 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 Segura. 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 Hliðið. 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 Visku. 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 Neita. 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 Setningu. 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 Lögfræðingur. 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 Orsök. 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 Biðja. Biðja. Ryðja. Ryðja. Ský. Sigra. Sigra.
Hliðið. Hliðið. Visku. Visku. Neita. Neita. Setningu. Setningu. Lögfræðingur. Lögfræðingur. Orsök. Orsök. Tónlistarmaður. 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 Kjúklingur. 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 Samfélag. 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 Demantur. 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 Björt. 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 Hjálm. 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 Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Setning. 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 Virðast. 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 Tefja. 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 Tónlistarmaður. Tónlistarmaður. Kjúklingur. Kjúklingur. Samfélag. Samfélag. Demantur. Demantur. Björt. Björt. Hjálm. Hjálm. Í gegnum. Í gegnum. Setning. Setning. Virðast. Virðast. Tefja. Tefja. Fyrirgefa. Fyrirgefa. Fyrirgefa.
Fyrirgefa. Banka. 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 Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Brenna. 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 Samúð. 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 Tungumál. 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 Keppni. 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 Ræðu. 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 Gangstétt. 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 Stormur. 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 Fyrirgefa. Fyrirgefa. Banka. Banka. Nú þegar. Nú þegar. Brenna. Brenna. Samúð. Samúð. Tungumál. Tungumál. Keppni. Keppni. Ræðu. Ræðu. Gangstétt. Gangstétt. Stormur. Stormur.